Yé, suba dong mai, nu masih liu ané mabalih satua Bali. Punapi gatra semeton? Nah, jeg begitu pesautné semangat, sampun ngajeng? Sampun. Nah, sané mangkin, I Mémé lakar masatua Bali unduk I Rare Angon. Pirengang nggih. Om Swastiastu. Nah, kacaritayang jani, ditu di tengahing taman, ada koné anak muani, madan I Rare Angon. Kaginané sawai-wai, tuah ia ngangon kebo. Sambilang ngangon, ia koné ngambar di tanahé. Apa ia koné gambar ento? Gambaran aluh ané jegég pesan. Lan kaadanin Ni Lubang Kuri. Raris wénten Ida Anaké Agung sedeng matetulupan. Ditu lantas Ida Anaké Agung makesiab nyingakin ada gambar melah pesan. Gambar ento sing ja deléng. Marupa aluh ané jegég pesan tan kadi-kadi. Kedauh pesan kayun Ida Anaké Agung, apang ja prasida kacunduk tekén anak luh jegég ané ada di gambaré ento. Ditu lantas Ida Anaké Agung ngaukin I Rare Angon. "Ih, cai Rare Angon. Nyén sujatiné ané ngambar luih buka kéné?" "Inggih, Ratu Déwa Agung. Wiakti wantah titiang sané ngambar-ngambar punika." "Ih, cai Rare Angon. Né jani, gelah mutus anaké buka cai, apang ja sida cai ngaturang anaké luh ané madan Ni Lubang Kuri totonan." "Inggih, Ratu Déwa Agung. Matur sisip titiang, Ratu Déwa Agung. Yén manut pangarsan Iratu, mangdané titiang ngrereh anak luh sakadi ring gambaré punika, ampurayang. Ampurayang tan prasida antuk titiang, Ratu." Mireng atur I Rare Angon buka kéto, ditu lantas Ida Anaké Agung duka saha mabaos. "Pih, cai Rare Angon. Gelah tusing ja ngugu anaké buka cai. Nah, cutetné kéné. Né jani, gelah mutus anaké buka cai, apang ja sida cai ngaturang anaké luh ané madan Ni Lubang Kuri totonan. Sakéwala, yén sing sida ban cai ngaturang, sing buat cai lakar mamasih mati." Kéto koné teges pawacanan Ida Anaké Agung. Ditu lantas I Rare Angon sedih, angsa kenehné saha masesabatan. "Ratu Sang Hyang Widi Wasa, sané wénten ring sikian titiang. Lasiang suba titiang mati, Ratu. Nah, ngudiang to sarat kenehang. Né jani, I Déwék maringet, taén mangipi, kateduni nolih para déwatané makejang. Mangdané I Déwék mamargi kemu menang kaja kangin. Nah, ané paling melah, jani suba I Déwék lakar majalan ngungsi tongos di lubang gumi magenah. Gelisang satua, suba koné joh pesan pajalan I Raréng Angon, saget kapanggih ada padukuhan sané asri lan mahotama. Padukuhané ento kaungsi olih jero dukuh. Nah, nah, cening. Rasa gegésonan tepukin bapa anaké buka Déwa. Mun munyin sujatiné Déwa. Tur, apa kalalih Déwa mai? Inggih Jero Dukuh. Titiang wantah I Raréng Angon. Tetujon titiang nyalanang pituduh Ida Anaké Agung, mangdané titiang prasida ngaturang anaké luh ané mawasta Ni Lubang Gumi. Nah, cening Raréng Angon, yén mula sarat keneh I Déwa buka kéto. Nih, bapa lakar nulungin anaké buka Déwa, matujuhin tongos Ni Lubang Gumi magenah. Tuh, tegerang tolih. Ditu di muncuk gunungé kaja kangin. Tuh, ané patut ungsin Déwa. Mula ditu nyén tongos Ni Lubang Gumi magenah. Sakéwala, tak mula sanga pesan pajalan ceningé kemu. Sawiréh ia kagebag olih paburoan ané galak-galak, tur raksasa luh muani. Nah, diapin buka kéto? Dunya cening sumanang saya. Nih, bapa lakar ngomong cening pabekelan. Apang ada anggon cening senjata. Pih, sarwa manik sampun kapaica olih Jero Dukuh. Gelisang satua, suba koné Raréng Angon negat ditu di muncuk gunungé kaja kangin. Saget ada paburoan ané galak-galak, luiré I Singa, I Macan, Lelipi, muah sané tiosan. Ditu lantas I Raréng Angon jejeh tur maringet tekén pabekelan sané sampun kapaica olih Jero Dukuh. Ditu lantas I Raréng Angon nyemak pabekelané sané marupa manik sesirep. Ratatatatata, cuing, pék. Pules bana pada paburoné ento. Buin koné ia majalan mamenekan, saget kacandak olih Cikrabala sané aéng-aéng. Ditu buin I Raréng Angon ngantungang manik sesirep. Siap. Pules masih bana Cikrabalané ento. Disubané makejang pada pules, mara lantas I Raréng Angon prasida kacunduk tekén Ni Lubang Gumi. Ditu I Raréng Angon kendeng-kendeng sing ambat-ambat. Nyingakin ada anak luh jegég pesan. Jeg patuh cara di gambar ento. Kulitné laksat, cara salak mara maglupasan. Langsing lanjar, jeg bergetar cara Syahrini banget. Kenyangné nyur-nyur manis. Ban-ban, saha. Gelah tekén I Rare Angon. Ditu lantas I Rare Angon nuturang tetujoné. Jero-jero istri, titiang wantah I Rare Angon. Titiang jagi ngrereh anak istri sané mawasta Ni Lebak Kuning. Napiké jeroné uning? Jero-jero anak lanang. Sujatiné, anak istri sané rereh jeroné punika wantah padéwékan titiang. Nah, sedeng becika jeroné iring titiang ring driki. Mangda sida jeroné iring titiang tangkil ka puri. Nah, Rare Angon, yén mula kéto genah jeroné, titiang misadia lakar nangkil ka puri sareng jeroné. Raris majalan koné ia sareng kalih, mara koné ia majalan, saget melur watekin raksasané makejang, nagih nyarap I Rare Angon. Ditu lantas I Rare Angon malaib ajaka dadua sambilanga ngentungang manikné saka besik. Ada manik api, manik babat, manik jit, manik pemalang-malang, tusing masih mati bana raksasané ento. Disubané kéto, mara lantas I Rare Angon nyembang manik kadua. Manjing Sang Hyang Déwa Sakti, matemuan kala mercu, saksana. Yah! Mati lantas raksasané makejang. Gelisang satua, suba koné I Rare Angon neked ditu di puri. Angob pesan Ida Anaké Agung tekén I Rare Angon mrasidayang ngaturang Ni Lebak Kuning. Ditu lantas Ida Anaké Agung makalung kayun. Béh, yén tuara ja jelema sakti, tusing ja lakar nyidayang ngaturang Ni Lebak Kuning. Yén jelemané nu idupang, pastika kaagungan déwéké lakar uduh. Nah, ané jani, buin kalutus malih macan, naga, tur tabuan kéh. Dija ia lakar nyidayang ngalih beburon buka kéto. Ditu lantas I Rare Angon nuturang unduk ento tekén Ni Lebak Kuning. Sangkaning kesaktian Ni Lebak Kuning, ditu lantas Ni Lebak Kuning mredana tuan dumané ngadang macan, naga, lan tabuan kéh. Ento makejang lantas aturang ka puri. Disubané neked di puri, ditu lantas Ida Anaké Agung jejeh medal tur kroda tekén I Rare Angon. Ih, cai Rare Angon! Apa aturan cai ento? Kadang, kadang! Jeg mapiayuhan tabuan kéhé magriman ngiterin sirah Ida Anaké Agung. Jeg jret, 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 ngancelin sirah Ida Anaké Agung. Ditu lantas Ida Anaké Agung, "Tulung, Wanira, tulung Wanira. Tusing nyidayang Wanira naanang sakit. Pacang lah uli kaja, kelod kauh kangin, tulung Wanira sakit." Ditu lantas Ida Anaké Agung ngelih ati. Tusing inget tekén raga tur ngemasin séda. Gelisang satua, jani Ni Lubang Kuri anggona kurenan tekén I Rare Angon. Tur I Rare Angon kaadegang agung olih panjaké. Nah, monto nyen malu satuan mémé semeton. Yén kapicutetan, nyén ja sané malaksana melah, melah sané pacang kapanggih. Nyén ja sané malaksana jelé, sarwa ala sané pacang kapanggih. Om Santi, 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 Om.